cas no mus npog koj daim tawv? Thauj, koj tsis mus ua zog mas. Koj ntsia kuv hnav zoo tag npaum li kuv ua cas mus ua zog na? Na li koj mus ua zog tau los tau? Koj tsis paub tiag, kuv mus ua zog tiag, kuv tej qub hluas nkauj pom na. Koj tej qub hluas nkauj yuav tau koj ntshe twb muab koj nrauj lawm. Koj tsis mus, cas koj tsis tau mob tas? Cas tub nkeeg luaj li lauj. Tej tus poj niam ntawd tias yuav los hlub yus, yuav los hlub yus ne, rawm yus tuaj ua zog xwb. Yus ua zog tej niag yus tej qub hluas nkauj pom tsis tau txaj muag heev os. Cas yus tej qub hluas nkauj hla kev tej ua tsi os, ib tsam pom tias yus ua zog li tau txaj muag heev lawm. Ua, koj niam, ua cas koj ntaus kuv na? Koj xav xav ntshe koj tej qub hluas nkauj puas yog? Mus tsev kuv sau khaub ncaws rau koj tsa koj mam li lav nws qab os. Mus. Tso mob mob koj niam, tso mob mob koj niam. Ntawm koj tsis tsev los hauv tsev na, kuv mus sau koj cov khaub ncaws tuaj. Nqa koj ob lub khaub ncaws no mus npog koj daim tawv. Koj niam, thov koj txhob raws kuv mas.